Ida Sang Nata Pung Ida Pangatonang. Inggih, risampuné kawéntenan Ida Sang Brahmana luih kacingak olih Ida Sang Prabu Bli, kalintang angob bengong Ida mangantenang. Kaluihan Brahmana keling. Duaning bukti reke kaluihan kawiyatnyanan Ida Sang Brahmana luih. Raris sida matur sembah. Irika raris pramangke Ida Sang Prabu matur sembah bakti pranamya katur ring Ida Sang Brahmana. Nunas iwang ring pandita. Raris pramangke Ida ngesor nunas iwang duaning sampun purun cangkah cumangkah langgana kadi ring ringgih Ida Sang Brahmana luih. Sisip titiang. Ngelang guminé. Inggih pidaging nawegang titiang, Ratu Sang Wiku Luih, wiakti titiang iwang dadosnyané sakadi kuping liwatin tanduk déwék titiangé Ratu. Tanpa malintang. Muda punggung. Tanpa aji. Kabanda antuk tamba titan sinipi, punika mawinan titiang purun langgana ring linggih Ratu. Napi luir titah pandita kamargiang. Sané mangkin cendepipun titiang pacang cumager ngamargiang sahananing titah Iratu. Leluhure katurang wali. Indik étéh-étéh upakara tukisané nguni tetamian Ida leluhur, pacang margiang titiang marupa wali pajegan punika. Maruntutan ban pajegan. Cutet ngawit sané mangkin, titiang nénten pacang lénga ngamargiang kadi titah Iratu. Sawidangan ring Madura. Parikrama punika pacang margiang titiang nyelusup rauhing ring désa-désa sawewidangan jagat Madura. Mangda éling leluhuring bumi. Dumadak dumadik sangkaning titiang éling wali ring tetamian Ida Betara Langit sayan-sayan suéca ring titiang rauhing ring panjak-panjak makasami. Ngaturang pajegan. Ngigal manglaken bumi. Minakadi saji wali marupa topéng pajegan punika, pacang gelar titiang maidep-idepan miluhin gumi ring luir wewidangan jagat Madura.